สวัสดีครับรายการท่องเที่ยวเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับครูแม็กนะครับสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วก็อยากจะฝึกพัฒนาการฟังภาษาอังกฤษนะครับสามารถติดตามรายการนี้ได้นะครับตอนนี้เป็นตอนเมือง Prince Rupert นะครับ Prince Rupert เนี่ยเป็นเมืองหนึ่งนะครับที่อยู่ทางตะวันตกทางเหนือของประเทศแคนาดาอยู่ในโซนของ British Columbia นะครับเมือง Prince Rupert เนี่ยนะครับครอบครัวครูแม็กได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับก็คือนั่งรถประมาณ4ชั่วโมงนะครับเดินทางจากเมืองคินิแมตนะครับขึ้นไปทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับซึ่งถ้าขับไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปถึงฝั่ง阿拉斯ก้าเลยนะครับของอเมริกาทางเหนือสุดนะครับ Prince Rupert เนี่ยเมืองนี้มีประชากรนะครับประมาณ 13,000 คนเป็นเมืองท่าเรือนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทางอากาศที่เครื่องบินเนี่ยบินลงมาจอดในน้ำนะครับแล้วก็เป็นเมืองขนส่งนะครับที่สามารถที่จะเช่าในเรื่องของเรือเนี่ยสามารถออกไปตกปลาหาปลาที่เป็นที่นิยมนะครับที่เมืองนี้สามารถจับได้บ่อยครั้งก็คือปลาฮาลิบัตนะครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ครูแม็กและครอบครัวเนี่ยได้มาลองนะครับทานปลาฮาลิบัตเนี่ยครั้งแรกนะครับในประเทศแคนาดาปกติเนี่ยจะเคยชินกับปลาแซลมอนปลาเรนโบว์ทราชปลาแบสนะครับแต่ในเมืองนี้เป็นเมืองที่มีปลาวาฬด้วยนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยนะครับบางซีซั่นเนี่ยจะมีปลาขึ้นมานะครับจังหวะที่วันนี้ที่ครูแม็กมาเนี่ยนะครับเป็นวันที่คลาวดี้นะครับก็คือมีเมฆแล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นนะครับท้องฟ้าไม่ปลอดโปร่งเท่าไหร่อุณหภูมิตกที่ประมาณ 3-5 องศาเซลเซียสก็ถือว่าค่อนข้างหนาวทีเดียวนะครับแต่เป็นเมืองที่น่าสนใจจริงๆ Here today we are going to Prince Rupert is very far from our home at Kitimat. So this is a very nice experience, to see the waterfall. It's to see those clouds in the areas. It's so amazing, isn't it, guys? Our Talk family have a chance to be right here. Let's take a look and see. It's amazing. That's you and Michi, including me. Guys, finally today we are just alive to Prince Rupert. It's an amazing. We spent like 4 hours on the journey on the freeway, and we, took the picture along the way, and finally we're here at our friend's home. So let's come inside and take a look. This is Prince Rupert, which is very, very different from where we're staying in Kitimat. And it's very close to the ocean. It's very close to Alaska as well in the US. So let's find out. No. Lock. Guys, I just want you to speak English something. Can you tell me your name? My name's Matthew. How are you? Good. How old are you? 7. 7 years old? Okay. Where do you live? On Cooney Avenue, 1811 Cooney. Okay, I see. And that's CJ, right? And Tamishi right here. So 3 of them, like 2 of Canadian and 1 Tamishi, playing together. Connect this. And see if it bumps over that. แต่เหมือนอาหารอินเดียนะเพราะว่ามีอะไรนมอ่ะมีโยเกิร์ต How did it วัน taste แรกที่เปิดอะวิลลี่มานั่งกิน That is carded. ใครนะ วิลลี่เฮดเชฟ ไม่ใช่พวก It's very far. It's very close to Alaska. We are on the west coast up north, driving for 3.5 hours to be here from Kitimat. I just want to show you about the update in Talk News on video clips today. This is the very famous port of the, like wharf. Where's the place where you can go on a boat and go fishing and get halibut or salmons or any kind of seafish. It's an amazing to be here, of course. I would say fascinating. And right here, I'm going to show you the temperature today is about 5 Celsius, and we are right here. You can see those clouds are coming low to the mountain. This is like a big port of the area where you can go fishing. It's very famous, actually.
นึงเพราะพี่เพิ่งเห็นในวิดีโอ Hi guys you see the airplane this kind of aircraft can actually land on the water and live at the ocean here isn't that nice yes this is up north in Canada so let's take a look and see we are here just for a day trip and we're gonna go back to Kitimat again see the dock and all those boats yeah it's so amazing to be here right if you're interested to come to this great country like a huge country you know in the world top 5 then Canada would be one of your choices so actually we are waiting here for just to see the plane gonna land on the water just like Alaska which is very famous you know so now I'm taking a look right now I'm waiting for the silence of the sounds of the water plane so when the plane land they're gonna land right here so let's see Michi เป็นชั่วโมงเหรอคะ ถ้าชมวิวรอบเมืองก็หนูเคยมานั่งเรือกับพี่ศักดิ์เนี่ยเมาใครเพิ่งแล้วเมาเรือไหมเสียเอด้วย take a look and see a little ship come right by ลองเมาแต่ส่วนใหญ่คนจะเมาหมดแล้วเมารถเลยมากเลย คอปเตอร์เขาเพราะว่าตั้งแต่เครื่องยังไม่ขึ้นรู้สึกเมาน้ำมันเนี่ย เรื่องรู้สึกไม่ได้แบบนี้ก็เมารักตลอดเวลาเลยอ้วกแค่หนุ่มพอหน้านี้จะมีโซแฮนด์ไม่ไปคอนเทนเนอร์พอร์ตแล้วพี่นะคอนเทนเนอร์พอร์ตมันขึ้นได้เราไม่ได้เข้าในพอร์ต เอกอะไรแล้วค่ะ Well, sorry guys, there's no plane landing on the water here. I wish I could have seen it, but we probably have to leave soon, so it's getting late. So we're just gonna survey and go different parts and up there, Prince Rupert. She's doing something with Lego or play there. Take a little tour, take a look and see what they have right here. This is some kind of museum, give you some knowledgeable things about how is it there. Let's take a look from, just talk about from the Asian country to right here at Long Beach, California or Prince Rupert. This is the US and Canada. Alright, we're just gonna go out now to somewhere, so let's explore more something else. That's the area where we're visiting today. Amishi, are you ready to go? Yeah, we gotta go soon. Ready? Just tape the video clips just for all memory ones in Canada up north. This is outside the house, Outside is very cold, maybe about 3 degrees Celsius. So. Alright. So, do you like Thailand? Yeah. How often do you go to Thailand? Every year. Every year.